Jihova tsükezhü therhupie puo za gei shülie, kemesa ziviu nunu Jihova rüsuolie. Jisu Khrista, uko pete rhakelieu za nu, kenei se di puo rüsuokeba pete kelhou shüyawe. Niepuu Ruopfü bu tsiedo uko pete teshüpie Kepenuopfü phi nunu, uko bu ketho mu Ruopfü nunu puo rüsuokelie chü thienyü. Tsiedo Niepuu kerüsuo kehou hau nu, eno Khriezosielie Belho, Assistant Pastor, Niepuu die se zapu chüshütuo. Tsali nu uko tashükebanie, eno li Kekhriesanuo Liezietsu mu Doctor Medongulie Tsikha, uko cie pete keze, mechü tsali khu 66, tsali khu 66 hau chüpie Niepuu tshelietuo, puotei pie tsali krütanie chüshütuo. Teirükemhie theja vortuo, Jisu sü u ki pu zo, sünhie u nou rei rhie partuo, sü Jisu kinu vortuo. We theja sicü, ngunyü pie mha puo chü ba, u kelakelieu pele ro, süu sü ngulie zotuo. Teirükemhie theja vortuo, theja sü khashücie, yie n za kecha keba ki, tsie puo bu rüzo vorcie. We theja sicü, ngunyü pie mha puo chü ba, u kelakelieu pele ro, süu sü ngulie zotuo. Teirükemhie theja vortuo, puo pele khru balie ro, puo die ze tha tsolie hu ro, theja sü ngu mota lho. We theja sicü, ngunyü pie mha puo chü ba, u kelakelieu pele ro, süu sü ngulie zotuo. Kethodie kephrü eno li Thepfusanuo Hiome Ketholeshü Keweu phrüshütuo, eno Binyü Michio Ketholeshü Kesau phrüshütuo, kecha kechü eno Khruohi Pienyü Khrüde kehou keseu, mu miali pfhe puo Eli Kesonuo Liezietsu, zapu die hako bu kesieso puotei selietuo. Tsiedo Niepuu die, Kethodie Keweu nunu phrüshüketuo, Tuokepra thuthe 32 khusokhu 1 nunu 10. Tuokepra thuthe 32 khusokhu 1 nunu 10. Puo tsügei tsayieu, Suna thudonuo rüsuoketa. Themiakoe Mosa kijüthu geinu ker mehouketa ngushü tse, themiakoe vor Aron houpfülie di puo ki, Sier di terhuomia chüshü hieko tsüshülie, süko bu hieko mhodzü rie ketuo la. Ijipt kijü nunu hieko ze kepar themiau, Mosa ükecüu we puo gei kikite shi hieko si mote. Sitse Aron uko se, Nie nupfü no nie nuo thepfuko mu thenuko, nieko geinu suna menieko bielie di se a ki vorlie. Süla themia peteko unie gei keba sunako bielie di se Aron ki vorshü. Sidi puoe uko dzie nunu sunako lielie di, lho pekrupie thudonuo puo rheishü. Sitse ukoe sie, Harie Israel, hieko Ijipt kijü thu nunu nieko ze parkeshü rhoko we, sita. Aron-e süu ngushü tse, puoe süu mhodzü nunu rüsuo ba puo chülie. Sidi Aron sie, Südu Jihova la thenyi puo batuo, idi pesishü. Siro uko süsie duo khise rüna sielie di kethe rüsuo khashü. Mu vitho rüsuo se vor, tsiu themiako keba di mhatsü mhakrielie, mu rüzhütuo sielie. Sitse Jihovae Mosa ki, Kelie, no Ijipt kijü nunu ze kepar n themiako uko thuo uko perhupfü baketa la. Ukoe a uko bu zenu di diekhakeshü chau nunu tuo rürei mhai prate. Uko thuo uko la thudonuo puo rheiliete, sidi süu rüsuo mu süu rüsuo chü i bate, sidi sie, Harie Israel, hakoha Ijipt kijü nunu nieko ze parkeshü rhoko we i bate. Siro Jihovae Mosa ki, A themia hako ngushüte, mu harie, uko sü pietsü mükecü themia kro puo zo. Süla cie a kehou sa hiecie, a nupfhüu bu uko gei le sier di, uko the pejüwaketuo la. Derei a n la we, a n chüpie seyie kezha puo chüshü zotuo. A tsiedo ketso die phrüshüketuo ro Johan thuthe 6, khusokhu 25 nunu 33 ketso. Ketholeshü Kesau puo lha 136. Puo tsügei tsayieu, Jisue kerhei niekhrüdau zo. Themia vor dzükezha khie kekreitsa nu puo ngulie tse sie puo ki, Kepethau, no kedi kechü ki puo hanu vorta ga? Jisu uko ki, A nieko ki pu toushütuo, nieko zasiko kengu la monyü niekhrüda tsü pevüketuo la a pfhükezha zo. Kajütaketuo ketsütsa pfhü hie, kechachie rheilieketuo tsau pfhüliecie. Süu Themia Nuou thuo pie nieko tsütuo. Puou Ukepenuopfü thuo puo geinu zasiu vüwaketa la. Süla uko sie puo ki, Ukepenuopfü mhathoko chülieketuo la hie bu kedipuo chülie morosuo ga? Jisu uko die kela di sie, Ukepenuopfü mhathou sü, nie bu puoe ketsekeshüu peleliekelieu zo, sishü. Süla uko sie puo ki, Hie bu ngu di pelelieketuo la no zasi kicü puo chüshütuo ga? No kedipuo mhatho chüshüya ga? Hie puonuoko rühia nu mana tsü, süu dze thupie kezhü, puo uko bu tsüketuo la teigei nu niekhrüda khashü isi ze. Sitse Jisu uko ki, A nieko ki ketho puya, teigei nu khapie nie ketsü niekhrüdau Mosa monyü, a Puou thuo teigei nu niekhrüda ketho khapie nie tsüya. Kekreilamonyü teigei nu vor kerhei khapie kijüu tsüyakezhau sü Ukepenuopfü niekhrüdau zotsü la. Uko peteko kenyü rhei ba di a bu Niepuu ki dieca puo kenie a mezhie meloshütuo mu. Haleluya. Kechachie mu kechachie tuokecüu, hieko pethe pelhou keshüu mu hieko seketuou, no hieko Kepenuopfü chü mu hieko bu n themia chükecü la n pezie we Niepuu. Hieko tsiedo kehoupuo shierei, no hieko khriekecü mu no japie hieko kecü si di, Niepuu, hieko kethachü nyi, kephoumamia zo shierei ler, n mhodzü nu n rüsuotuo, tsiu kepekro di n theja ngulietuo, Niepuu hieko n mhodzü nu vor ba phre we. Hieko ze ba di, japie hieko tsü mu hieko khrokeshü chücie kerhei Niepuu. Hieko no kevi keshürhopie hieko ketsü la, rhei ha mele di haikeba zhüwe Niepuu. Hieko kevi kekuo la mo we. A Niepuu, no teisonhie hieko ca va, hieko kechu kelhuopie hieko tsü di, hieko bu khrukhre di lhoukebako la rei kethezie pie n tsüya we. No hieko ka mu jütaliekevi, hieko kethachüko ngu di no hieko rüguo se ketuoko la n pezie we. N thuo teirüteinyie shierei puotei tuoki pie hieko tsü di, hieko bu se di hieko tho chü chü hieko kevo kevü chükecüko la rei kethezie pie n tsüya we Niepuu. Hei, a Niepuu, a Jihova, hie kehou nu no voketa doba donu shierei, krotho kekreikecü peteko bu rei n kerüsuo nu kepechü kepekro, u tho u chü kekreikecü peteko kere di kekrotho di n zhapu chü kevor thie ha ketsokecüko la rei kethezie pie n tsüya we. No japie krotho krüta chükeba, tsiu kepelemia kehoupuo shierei u zhau mese nu chükeshü pete ja phipie tsüshü mu chatha sashücie di n ki a mezhie meloya we kerhei Niepuu. Tsie tei hanu zo shierei, hie kezemia kropuo, hie tsüphrümia kropuo, vo Golaghat nu n zhapu chütuo we. No süko rei ze tuolie, japie uko tsüshü mu, n thuo uko rüve rüvü pete nu uko kete kegu la ze vor, hieko tso lashü, kerhei zhapu se vor, hie donu mhe petushü, mhe perhei lashücie di n ki hie mezhie meloya we. A Niepuu, a Jihova, hieko kehoupuo shierei tsiedo n theja nu n kekhro nu ler di, n kicie pra di hieko n rüsuo ze. Derei hie kekhriemia kropuo teisozha hau mengu derei vor tsolie mote. No kikru hako nu thenu thu kepeluo khashü ba zoliecie. Siro thie hie tsüphrümiapfü puo Kezevinuo Sachü n dzie nu rülite. Puo kikrue thenu suozhü, no ngukemezhie thenu thu kepeluo pie kikru tsüshü mu kikru rüguoshücie. Zhapu chü voketuo pete nu hie liethomiako pete kete kegupie medo kemhie chüliecie a Niepuu. Hei, a Niepuu, a Jihova, hieko n zhapu chüliekevi sü tsie teiki zo mu, hieko bu rügewa hiecie, kelaliewa hiecie, derei hieko bu, hieko tho chü, hieko rhie hie chü di, mha kehoupuo nu rei, mha kecüpuo nu rei, hieko zha hieko mese keneimia chü di, n theja pfü di, n ze kesekeliemia chü phrecie di, tsiedo n ki a mezhie meloya we. Hieko n die nu sikelie, mu phrükelie tsüko tsü, no tsütsü tsü mho jashü di, ketho kerhei die tsüko tsü bu, hieko kepele nu hieko chathashü, hieko khroshü, mu n kinu kevor kerhei die tsüko bu, hieko chü perhei si baliecie. N nuneiu pie hieko tsücie, Khristamia, Khrista kenei süsü pie, hieko ya chü pevishücie Niepuu. No n thuo tsiedo hieko donu huomia vor tsolie mote, kechükenyü chü di, hie kikru kemhie di mia kro puo u pie re phizhüwe Niepuu, derei no süko sürei peteko ze balie mu, chümonyü shierei u bu u kepeleu vawa hiecie, thachü mekuta hiecie, Derei Niepuu no chü monyü kezhü peteko rei japie tsüshü di, hei kepelemia hakoha, n nuonuo hakoha kecha kelapie peteko tsükeshü chücie di n ki a mezhie meloya we. A Niepuu, hieko mhodzü zatie, hieko mha kekra chünyü mha kekra rhüzhü we, derei no hieko chathashü mo liro, hieko themia kemeca kemekhro kevi kekuo geinu lielho ru, no n ruopfü geinu tuo se ru, Kemesa Ruopfüu bu hieko chathashü mu, hie kehou mhatho mhachü, hieko rhükeba pete chü kemesa pie n zapu zayie chüliecie di n ki a mezhie meloya we. A Niepuu, a Jihova, no tsiedo puotei kevi ha rei ze di, hieko ngukelie khe bu, hieko haidi kepekro kezhü tei nu, no n nuou, hie pastor a khriezo shierei se di tsiedo n zapu chütuo di no puo kedalie mu no japie puo tsüshüte ru, puo bu puo me puo tie nu kepar die pete bu n zapu zayie chü pevi seshücie. No ndu ndunhie puo se di n zapu chü vor ze ru, n nuo hauha no khunhie khunhie, puotei ze di no ja phipie puo tsü ba ze ru, no puo se di tsiedo rei, hieko rüchü lashü, hieko chü pekuoshü, mu hieko bu themiau mehota hiecie, derei thenu meholieketuo no hieko kehoupuorei khruoshücie. A Niepuu, a Jihova, no siro mhatho chie kekreikecü, tsali nu shierei, mha kekreikecü pete nu n zapu chükeshüko la kethezie pie n tsüya we. No n zapu chü sa voketuo peteko kekha kerelie di n za bu zapu zayie chüliecie, n za bu kerüsuo chüliecie. A Niepuu, no n thuo hieko mhatho chie peteko therie nunu thela ketso kekha kere pie n zapu zayie chülie di, ja phipie hieko tsü lashü mu hieko khruoshücie di, hieko kevi kekuo kejü la, mha peteko se n pele lashü di, Jisu za nu a mezhie melo baya we. Amen. Life is easy when you're up on the mountain. You've got peace of mind like you've never known. But things change when you're down in the valley. Don't lose faith, for you're never alone. For the God on the mountain is still God in the valley. When things go wrong, and He'll make them right. And the God of the good times is still God in the bad times. The God of the day is still God in the night. You talk of faith when you're up on the mountain. Things change when you're down on the valleys. Now down in the valleys of trials and temptations, and that's where your faith is really put to the test. For the God on the mountain is still God in the valley. When things go wrong, and He'll make it right. still God in the night. The God of the day is still God in the night. U mese nu zapu chükeshü pete peziewe. Mechü keze ketho die ketherü phrüketuo. Kediko Kerieu, Kediko Kerieu, thuthe 12, khuso 25 nunu 33. Kediko Kerieu, 12, 25 nunu 33. Puo lha liro 413. Jeroboam Israel chüpie phoumakewa. Süsie Jeroboam we Efraim kijü khru gei nu Shekem chülie, sidi sünu lhou bata, mu puoe sünunu pra di Penuel chülie. Mhanu themia hako kho Jerusalem nu Jihova kinu rüsuo chü ro, uko noue la uko niepuu kitsa votatie, Juda kediu Rehoboam kitsa votatie, sidi uko sie a dukhriwatie, sidi la Juda kediu Rehoboam kitsa votatie, sita. Sidi puoe puo pie Bethel nu, mu kekreiu pie Dan nu shü. Puoe thechü kerükrieko gei rei ki chüshü, sidi Levimia kemo miahuomia bu zievoko chüta. Sidi puoe Bethel nu chükelie rüsuobau gei, thekhrü thethau nu, zha 15 nhie, puo nunu rhükelie thekhrü nu rüsuo chü, tsiu Israel themiako la thehe puo chütuolie, sidi puoe kho rüsuoba geinu rüsuo chü, tsiu kethengu theshü. Niepuu bu japie puo die phrükelie mho shü thienyü. Tsie mha pie Niepuu tsütuo di se kevorko kengulietatuo, tsiedo thepfuko chalie chüshüta. Mha kengukelieko la uko pete keze sie thalie di ketshe tsaliu chü. Kepesi kecü teipie, Enoli Keneihekhonuo Belho kehou nu kethupfü tsüshüya. U rhakelieu Khrista za nu kenei se di nieko peteko kelhou lashüyawe. Eno Khotuo, Associate Pastor mu Mission Hudou Golaghat nu phite, kecha nu uko rüveu la cha bacie. Thie u kehou pede tsüphrü chükevor, Enoli Kezevinuo Sachü Niepuu dzie nu rülite. Thie thehesie ba die ki puo kekhruonie mhathoko Reverend Doctor Rükovilie Sachü, Pastor mezashütuo. Kecha nu puo kikru la cha ba siro chüliekevimia vo di kepekro, kikru nu thu peluo mu zapu chücie di kieshüya. Thechü liro Rüziezu Dikhel. Kehouki kechü Hudou mu mhaze Hudou, Eno Ketholhoutuo Belho convener mu puo zeko. Kehou ketuo la Eno Vipralhou Kesiezie convener building committee kitsa nu kieshüzhie. Teisozha cadi June zha 18, puotei thehesie ba die, thechü kehouki nu. Vorketuo Niepuu zha nhie u puonuoko teisozha, hadu Reverend Doctor Rükovilie Sachü Pastor Niepuu zapu chüshütuo, siro hau pemvü di vorketuo zha kecha kehou teiu nu rei u puonuoko la chatuo, kecha kehou tei liro thevatie ba pengou, pete rei sürho ba siro kecha chü ba di la vor kerüsuo teiko nu kepekrocie di nieko peteko kie lashüyawe, nieko pezie. Tsie teiu nu mia kra pfhe puo Prodigiesko bu share di Niepuu zhapu chüshütuo. Zapu tsüko geinu Niepuu bu japie uko pete tsükelie chü thienyü. Kepesi keshü kemhie di tsiedo Niepuu die se kezashüketuo Eno Khriezosielie Pelho, Assistant Pastor, tsie puotei pie puo tsüshüya. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se puo rüsuo keba pete kelhou shüya we. Tsiedo kerüsuo kehou nu se zapu chülie kenyü liro, Tuokepra 32, 1 nunu 10 haki, Israelko suna thudonuou rüsuoketa dze hau nunu kepulie nyü. Uko Israelmia seyie dzeu mehoshü liro, uko vor di suna pie thudonuo rheilie di rüsuotakecü, Sinai kijüthu phikhro ki nu kepekro ba di hau sede parkecü sü ngulie. Hau mhodzüko uko kimhie di vor sikecü, mu kimhie di Ukepenuopfü uko rüguo vor sikecü, sikecü kropuo di mehoshünyü. Vor di Tuokepra thuthe 7 nunu 12 haki mehoshü sie, Ukepenuopfü thepe 10 khapie Ijipt nu chüshükecü, puo kekuo khapie Ijiptmia pekieshü mu Israelmia bu puo kekuo silietuo di puo thepe 10 khapie Ijipt nu shükeshü dze sü ngulietuo. Mu Israelmia pete hako ngu mu si phrewakecü themia kropuo. Siro thuthe 12 nu la par liro, puoe ciekevo the Passover hau chü lashükecü, puo kekuo khapie Kepenuopfüe ki pete nu ler di nu, Ijiptmia nuorieu pete dukhriwakecü, derei Israelmia kela lashükecü, the Passover kekuo hau chüshükecü sü ngulie. Thuthe 14 nu par liro puoe kemerie dzükezhau khoshü di nu Israelmia bu ta dzükezha kemerie sü ciekelie sü ngulie. Thuthe 16, 17 hanu parshü liro puoe teigei nu mana perü pie puo themiako tsüshü, dzü khapie u ngokecü nunu dzü chüshü di khapie puo themiako tsükeshü sünu ngulie. Thuthe 17 thela ki mehoshü la liro puoe u ngokecü nunu Israelmia bu Amalekitesko penyüwakecü sü ngulie. Hamhie di puo sie puo, puo sie puo di, Ukepenuopfü puo kekuo khapie u ngokecü nunu japie Israelmia tsüshü di, puo sü puo sikecü Israelmia bu puo silieketuo la, puo sie puo idi mhatho u ngokecü hako chüpie Israelmia pekieshü mu Israelmia bu hako ngu di vorkecü seyie puo. Mu hako chüwa sidi cie vor di nu thuthe 12 hanu, uko vor kijüthu, Sinai kijüthu phi ki kengukelie ki, Ukepenuopfü Mosa kieshü di nu, puo bu tuokor kijüthu nunu puoe thezho 10ko ciekra kenie nunu thupie puo tsüshüketuo pielie nukecü, puo kieshü di puo tuokhota, Ukepenuopfü ze kerüchü keba teiki Israelmiakoe Mosa ngu motakecü, puo zha 40 kho di kijüthu nu batakecü, puo kier mokecü, kiertakecü mese nu zo shierei kier motakecü nunu uko nou se partakecü, michie partakecü uko sü ngulie. Mu uko sidi vor di Aron houpfülie di puo ki, sier di terhuomia chüshü hieko tsüshülie, süko bu hieko mhodzü rieshüketuo la, Ijipt kijü nunu hieko ze kepar themiau Mosa ükecü we puo gei kikite shi hieko si mote kecü. Mosa ngu mota, Mosa ker motakecü uko cie we vor di Aron ki, puo bu sielie di terhuomia chüpie uko tsüshünukecü, sidi terhuo süko bu uko mhodzü rieshü morosuokecü Aron ki putakecü sü ngulie. Ibrimia die nu uko sekecü Elohim sikecü sü nunu se. Elohim hau liro Kepenuopfü puo mo zorei Kepenuopfü kekra rheikecü puo nunu seyakecü sü pu. Mu uko Elohim puo chüpie uko tsüshücie, süko bu uko mhodzü tuo voketuo, uko mhodzü rie di nu uko chathaketuo, uko hau chakecü. Ketholeshü dze thuyakecü mia kro puoe pukecü, ukoe terhuo kekreimia rüsuotakecü, Kepenuopfü kekrei puo rüsuotatuo kecü geinu uko Elohim hako chate lekecü sü pu. Derei Ketholeshü dze puyakecü mia krau zocü we, uko Elohim hau chakecü, terhuomia Ukepenuopfü hau chakecü, Yahweh khawa di kekrei puo rüsuotatuo sikecü sü nunu mo we. Derei ukoe Yahweh chüpie puo rhei kekrei puo chülie di nu sü nunu rüsuotatuo di nu uko sü chaliekecü sü puya. Mu uko vor di Aron die hau se di nu uko kepu mü kemetikecü. Aron we sü ngushü tse puo sü mhodzü nu rüsuo ba puo chülie sidi Aron sie, südu Jihova la thenyi puo batuo kecü, Jihova, Yahweh theza hau, Aron we theza hau sekecü sü ngulie. Mu hau nunu Ketholeshü dze thuyakecü mia krau we, Israelmia Elohim hau chakecü, ukoe Yahweh puo rhei kekrei puo nunu Yahweh rüsuotuo kecü nunu chalie ikecü sü puya. Ketholeshü uko kedipuo la Elohim hau chashikecü sü metsümecie di thupie u tsütuokecü sü ngulie mo. Derei Israelmia kelhou dze mehoshü uko dzeko phrüvoshü liro, uko dieu nu, Ijipt kijü nunu hieko ze kepar themiau Mosa ükecü we, puo gei kikite shi hieko sü si mote kecü. Mosa Ijipt nunu uko ze kepar themiau idi Mosa kietakecü. Uko Israelmia dze phrüvoshü liro, Mosae Ukepenuopfü puo se mhachü di nu puo bu uko chathaketuo themia puo zo. Uko se parkeshü, uko kelakeshü hau we Mosa mo, Ukepenuopfü Yahweh. Derei cie Israelmia Mosa se di nu, Yahweh mo di Mosa se di nu, uko kelashükecü, sikecü rhei puo nunu di putakecü sü ngulie. Uko kepeleu Yahweh gei mo di cie Mosa gei kertakecü. Süla uko kepeleu Mosa gei kertakecü, Mosa ngu mota tse, ukoe ngukemo Ukepenuopfü puo rüsuoketuo, ngukemo Ukepenuopfü puo siemedziketuo, uko sü chülie si mota, sü preitakecü sü ngulie. Mu Israelmia teicie 400 mese ki puo Ijiptmia die chükeshü sü ngulie. Mu Ijiptmia nanyü mehoshü liro ukoe merheiko chülie di süko rüsuoyakecü seyie kro puo. Mu uko rüsuoyakecü puo, uko rhuo puo liro Apis ikecü puo, mu hau we thudo puo. Mu uko sü rüsuoya, mu Apis hau rüsuokecü puo kekuo krakecü la, kerükrü kekuo puo gei bakecü la, siro puoe theja khapie themia tsüshü di themia bu u fertility hako chü pekralieyakecü kepenuopfü puo kecü, sikecü mu Ijiptmia sükecü nunu Apis bull hau rüsuoya. Mu Israelmia teicie 400 vo di Ijiptmia die chütuokecü, uko rei nanyü hako si mu ngutuokecü themia kro puo. Mu hau teiki Israelmia mehoshü liro cie uko kemhie di uko Kepenuopfü puo ba, Kepenuopfü puo rübei zokecü, uko Ketholeshü phrü di sü siliete. Derei Israelmia hau teiki uko Kepenuopfü puo rübeikecü sü tuo nu parlie mokecü sikecü tei puo. U khie mhu mehoshü liro themia kekra terhuo merhei chülie di nu rüsuokecü sü ngu. Uko dzükezhau cie parkecü ki Mosa tsaliu nu ngukecü, terhuomia, sumia n mhiekecü ba mo idi puoe Ukepenuopfü tshekecü. Thezho 10ko nu mehoshü liro, terhuo kekrei puorei bu Ukepenuopfü mhodzülie lhokecü, sikecü die sekecü sikecü kro puo ngulie. Mu hanunu we sikelie, Israelmia Yahweh Kepenuopfü hau we, Kepenuopfü puo, kekuo mu uko Kepenuopfü kecü uko sü si. Derei Yahweh khie rei Kepenuopfü kekrei sa bakecü uko kele sikecü ki puo lhou mu sikecü ki puo le bayakecü sü chü. Mu hamhie di Israelmia dze phrü vo liro, rüli, rüli, rüli di nu, Ukepenuopfüe uko chathashü, uko pethashü, uko khruohishü di nu, Yahweh rübei zo le kecü sü, menuo rüli di nu uko petha vorkecü sü ngulie. Derei vor di thuthe 12, Tuokepra thuthe 12 haki zozü, uko kele ki cierei Kepenuopfü kekra bakecü, Yahweh di puo, derei sümho di Kepenuopfü kekrei di bakecü, uko kepele sikecü ki puo bakecü rhei ki ngulie. Mu uko kelhou nu mehoshü shie vor di khuso, thuthe 19, khuso 6 nu, Ukepenuopfüe Israelko ki die haikecü pushü, mu nieko a la kedi zievoko mu kemesa seyie puo chülietuo, idi uko ki pushü. Sidi thezhoko khapie uko tsüshü, thezho 10ko khapie uko tsüshü, uko bu kimhie di lhoushü morosuo shi, kimhie di Kepenuopfü mhodzü nu vor morosuo shi kecü thezho süko khapie uko tsükeshü sü ngulie. Mu si vor di thuthe 24. Thuthe 24 khuso 3 nu, Mosa vor di themiako ki Jihova dieko mu thezhoko chükeshü pete pushü mu themiako pfhe puo chü di sie, Jihova pukeshü dieko pete hie chülietuo. Ukepenuopfüe die khapie puo themiako tsükeshü Israelko mia pete die puo chü di nu, Jihova pukeshü dieko pete hie chülietuo idi Jihova die kelakeshü sü ngulie. Thezho 10 hako meho voshü liro, Ukepenuopfüe ciekra nu kenie nu thupie Mosa tsükeshü mhodzü, teigei nu puo pfhe hakere se, puo pfhe re se di nu vor di Israelmia pete ki pushü mu Israelmia pete thezho 10 hako pfhe sikecü sü ngulie. Thuthe 20 nu thezho 10ko dze thupie keba ngulie, mu sidi ker di khuso 19 nu themiakoe vor di Mosa ki pu di, no hie ki mha pulie, hie thuo rünyülietuo, derei Ukepenuopfü bu we hie ki mha pu hiecie, hie siata rei si lho mu kecü, Ukepenuopfü pfheu vorkecü ki, kemerie chü di vorkecü ki uko sü ngushü di nu, michieta di cie we Mosa ki pu di Mosa bu Ukepenuopfü sünu uko ki mha pulie nu kecü uko sü Mosa ki chatakecü sü ngulie. Hanunu sikelie, thezho 10 hako Israelmia pete si phre batakecü, vor di uko Sinai kijüthu phiki kepekro bakecü teiki nu uko thezho 10 hau si phre batakecü uko sü silie. Thezho 10ko nu meho voshü liro merhi puorei chü di rüsuolie lhokecü sü pushü. Derei Israelmiakoe Aaron bu terhuo merhi puo chüpie uko tsüshü nu kecü, thezho 10 nu thezho kenieu vacie tuotakecü, Ukepenuopfü sisuokecü sü vacie tuotakecü, puotei cha kemo nu uko, Ukepenuopfü pukeshüko hie pete chülietuo idi Ukepenuopfü die kelashü. Derei puotei thelhe kemo nu, Ukepenuopfü dieu vacie tuo latakecü sü ngulie. Mu sikecü la Ukepenuopfü Mosa ki pu di khuso 7 nu, sitse Jihovae Mosa ki, kielie no Ijipt kijü nunu ze kepar n themiako uko thuo uko perhu pfü baketa la kecü. Ukepenuopfü cie Israelmia kiekecü, a themia kecü sünunu kie mote. Derei n themia, Mosa themia kecü rhei nunu, a themia morei si mo di n themia kecü nunu uko kietakecü sü ngulie. Puoe Israelmia ze dietsi diekho chülie, Uko bu puo la kedi seyie puo chü di nu, puo zapumia chütuo di puo kedalie. Israelmia di puo pukeshü süko chü zelietuo, puo die zetuo di uko die phrashü. Derei vor di Aaron ki chakeshü dietsüdiekho hau pie tsewatakecü sü ngulie. Tsie we Ukepenuopfü vie mote, Ukepenuopfü themia chü sa motakecü, sikecü rhi puo nunu Kepenuopfü die hau setakecü sü ngulie. Mu puo die süko pu ker di nu, thuthe, khuso 9 nu, siro Jihovae Mosa ki, A themia hako ngushüte, mu hare uko sü pie tsü mükecü themia kro puo zo kecü. Pie tsü mükecü, stiff neck, Ibrimia die nu keshes oref ikecü die puo nunu se, mu hau lieciemia seyakecü die puo si. Mu tekhu chükecü, lieciekecü mithu se di nu vocie pie puo vo nu chülie di, se di liecie baya. Mu sükoe mithu hakoe puo niepuu die ze di nu puo bu thevitsa valie idi puo ki pushülie or thevitsa va, thezatsa va, mo zo di si puo se di nu rüli di puo chathapie puo bu thevitsa mo zo di thezatsa voya tekhu chükecü. Derei stiff neck, keshes oref hau, mithu puo niepuu die ze motakecü, puo vo metita di nu puo bu thevitsa valie si zo shierei phi motakecü, thezatsa valie idi puo ketse ba zo shierei phi motakecü, sikecü rhi puo nunu die sü liro sikecü rhi puo nunu seya si. Mithu we puo niepuu kinu puo ketsütsa, tsü morosuokecü, se morokesuo sikecü ngulie ba zo. Derei puo niepuu puo ketsekeshü ki puo vo meti di nu thevitsa thezatsa va motakecü die sikecü puo. Israelmia Ukepenuopfü japie uko tsükeshü, uko pethakeshü, u ngokecü mhatho chüpie uko tsükeshü hako pete si ngu mu metha phre zo. Derei Ukepenuopfü uko ketsekeshü sü ze mota, pie tsü motakecü stiff neck hau partakecü sü ngulie. Süla Ukepenuopfü puo nei mo di puo nupfü khapie Israelmia ki chüshükecü uko hau khro phrüsa ki liro sü ngulietuo. Kepenuopfü nupfü hau mehokecü, Kepenuopfü nupfü hau we mesa vikecü uko sü silie morosuo. Themia mhie di nu, puo nou meyiekecü la, puo nou dzükecü la, mia puo ngu puo rokecü la, puoe sieza puo khapie mia puo bu kemezhiekelie, mia puo bu sidi rüzaliekecü, sikecü Kepenuopfü puo mo. Ukepenuopfü nupfü hau we mesa vi mu kuokecü Kepenuopfü nupfü puo. Tenyidie nu kimhie di se partuo shi sü, si tuo mote, derei kekra die nu Kepenuopfü nupfü hau liro, Ukepenuopfü righteous response to sin. Sikecü puo nupfü liro puo righteous response to sin kecü. Themia mhie di puo nou dzükecü la, puo nou meyiekecü la süla mo, derei puo nupfü hau we mesakecü geinu puo nupfü hau paryakecü sü ngulie. Tuokephra 32:1 nunu 10 haki mehoshü shie. Israelmia Ukepenuopfü chükeshü u ngokecü mhatho hako ngu mu siwate. Derei uko kepele hau khapie Yahweh ki chü mo di, sela vor di nu Mosa ki chü lashükecü. Mosa se Ijipt nunu uko ze parkecü, uko kelakeshü sikecü rhi puo nu partakecü sü ngulie. Mu simhie di Mosa zha 40 ki puo kho di kijüthou nu, Ukepenuopfü puo kieta di puo kho kijüthou nu batakecü, puo ngu mota tse, uko kepele kirapuo chütuo shi uko sü si motakecü, uko kebu partakecü. Mu süla uko teicie 40 vo di Ijiptmia die chükecü, Ijiptmia terhuomia rhei chülie di süko rüsuo bayakecü, uko la familiar kecü, uko ta sünu votakecü. Yahweh, Ukepenuopfü uko bu si hiecie idi uko ki pu zo. Derei ngukemo Kepenuopfü hau pelelie si mo di, uko thuo si bayakecü, ngu vorkecü, uko la kerü puo medzi di nu ta sünu votakecü, sikecü rhi puo nu ngulie. Mu Ukepenuopfü die khapie uko tsükeshü hako chü motakecü geinu, Ukepenuopfü kemesa nupfü hau uko ki vor di nu uko pekawakecü, uko thedze phrüvokecü sünunu sü ngulie. Thedze hamhiekecü puo vor di nu Johan 6, Johan 6 nu di thupie ketuo ngulie. Nhü Ketholeshü Kesau phrükeshüu phrükeshü. Themia vor dzükezha khie kekreitsa nu puo ngulie tse puo ki, Jisu ngulie tse puo ki, Kepethau, no kedi kechü ki puo hanu vorta ga idi puo ketsokecü. Mu uko vor di hau mhodzü phrü vor shüliro vor di thuthe 6 khuso 1 nunu 15 haki, Jisu khuo kenie mu niekhrüda pengou se di nu themia 5000 va chükeshü, u ngo mhatho chüshükecü sü ngulie. Süsie puo dzü mho tuo lakecü, u ngo mhatho sikecü puo chülie. Mu sidi puo vor di Kapernaum nu bakecü ki, themiakoe puo u ngokecü mhatho, 5000 va chükeshü mhatho hako nguwakecüko vor di puo ze kese sü ngulie. Kho di thuthe 22 nu, süsie nhie themiako krodi dzükezha khie kekreitsa baketakoe ru puo rübei süki keba ngu, mu ukoe Jisu puo pethakelieko ze ru nu lecü ngu mo, derei puoe pethakelieko thuo uko rübei tuoketa ngu. Ru puo rübei bakecü uko sü ngu. Mu Jisue pethakelieko ze di nu ru sünu le mokecü uko sü di ngukecü sü ngu. Mu sümhie di pethakeliekoe ru sü se di nu, ru thu sü thu se di nu Kapernaum nu vortakecü. Mu themia hako di Jisu mu puo pethakelieko ngu motakecü, puo pfhü di nu Kapernaum nu vor. Mu Jisue ru nu lekecü uko sü ngu mo, derei puo cie la vor di Kapernaum nu tuo latakecü sü ngu di nu, uko themiako puo ketso di, Kepethau, no kedi kechü ki puo hanu vorta ga idi puo ketso. Derei Jisu uko die kelakecü, puo kedi kechü ki puo Kapernaum nu vorta shi, mo zo shierei puo kimhie di Kapernaum nu vorta shikecü sünunu uko die kela mo. Derei puoe themiako die kelakecü, themiako kedipuo la puo pfhütuo shikecü sünunu uko die kelakecü sü ngu. Hau mhodzü tuo ki ukoe, Jisue Khristae khuo kenie niekhrüda pengou se di nu themia 5000 u ngokecü mhatho hau chükecü uko sü nguwate. Mu uko kele ki puoe uko pukecü themia hau thiedzü Mosa pupie ketuo, uko donunu siedzekesimia puo pesieshüketuo, themia hau tele idi uko sü pukecü sü di ngu. Jisu Khristae mha hau chüshükecü uko ngu si derei uko Jisu Khrista se di nu siedzekesimia puo, kedimia puo chü di nu uko kelashütuo nhie, uko kelhouko chü perüshütuo nhie, uko kele sikecü ki puo bakecü sü ngulie. Johan thuthe 6:15 nu, süla Jisue themiako vor puo kemvü chü di puo tepie, puo bu uko kedi chütuo baketa si di tuo rüdi kijüthu ki votakecü. Themiakoe puo bu vor di uko kediu chü di nu, politically uko khruohishüketuo, economically uko khruohishüketuo rhi puo ngu batakecü kinu Jisue tuo rüditakecü sü ngulie. Themia hako Jisu mhodzü nu vorkecü, puoe Messiah-u kecü la puo mhodzü nu vor mo. Derei puo uko la kedipuo chüshülie vi shi. Tsüsaketuo tsüsa nyükecü la, mha kevi ngulie nyükecü la, Jisu mhodzü nu vorkecü, Jisue uko melou sü si bakecü kinu, puoe uko die kelakecü sü ngulie. A nieko ki pushütuo, nieko zasiko kengu la monyü, niekhrüda tsü pevüketuo la a pfhü keza zokecü, zasiko ngukecü la kecü. Miracles, Johan we miracles hako se zasi, signs ikecü nunu se. Mu puo tsa miracle hakoe zasi puo chüpie puo themiako pekieshü di nu, Jisue Messiah zokecü, Jisue Ukepenuopfü puo ketsekeshüu, Jisue teigei nu kevor niekhrüda kethou zokecü, mia bu süko silieketuo la, u ngo mhatho hako khapie, zasi chüshü di nu, themia chathapie, themia bu Jisue Messiah kecü, kelakelieu Ukepenuopfü puo ketsekeshü, sü silieketuo la puo zasi hako chü bakecü rhi puo nunu zasi hako seshü. Themiakoe u ngokecü mhatho hako nguwate. Derei puo pfhükecü puo Messiah kecü sünunu puo pfhütuo mote. Derei puo pfhükecü uko bu, Jisu bu uko khruohi lashü, mha kevi chüpie uko tsü lashütuo di nu, puo pfhütuokecü Jisue hau sikecü la, uko die kelakecü. Nieko zasiko kengu la mo nyü, niekhrüda tsü pevüketuo la a pfhükezha zo idi, uko die kelakeshü sü ngulie. Israelmia kelhou nu mehoshüliro, Ukepenuopfüe u ngokecü nunu themia chüliekelho mhatho chüpie uko pekieshü, uko khruohishü, uko bu se morosuokecü süko pete khapie uko tsüshü. Mu hako pete uko khruohi pie, uko bu Yahweh, Ukepenuopfü, kerhei ketho Kepenuopfü kecü sü silieketuo la, hako chüpie uko tsüshü, uko khruohishü. Mosae uko kelakelieu mo, derei Mosa bu uko khruohi pie, uko chatha pie, uko bu Ukepenuopfü silieketuo la, Mosa pethoshü. Vor di Ketholeshü Kesa hanu, themia mia kra hako mehoshüliro, Ukepenuopfüe khuo kenie niekhrüda pengou se di nu themia 5000 va chükeshü hau liro, Ukepenuopfü kekuo thapie uko pekieshü di nu, mechü bu Jisu Khristae Messiah-u kecü, teigei nu Ukepenuopfü puo ketsekeshü, kerhei niekhrüdau kecü, uko bu sü silieketuo la, puo mhatho hau chükeshü sü ngulie. Derei thedze kenienie hanu di mehoshüliro, Israelmia kelhou nu di mehoshü vor di Johan thuthe 6 hanu di mehoshü sie, ukoe mhatho nguwate derei silie mo phretakecü, uko sü ngu phre. Ukepenuopfü sü silie mota di nu, Ukepenuopfü theja kekuo hako mehoukuotakecü sü ngulie. Thie kepelemia puo chükecü, haikecü, n kelhou gei, a kelhou gei, vortalie vi me kecü, uthuo u ketso phreshü vi. Uko menuo mo liro, haikecü u kelhou nu vortalie vi. Unhie Israelmia mhie di nu, terhuo merhei puo chülie di rüsuo zo molie vi nhie. Derei kepelemia chükecü, uko mhaca kenie nu chü kekrüwaliekevi, mu mhaca kenie nu Israelmia mu Johan thuthe 6 nu themiako mhie votaliekevi puo liro, ca puo liro, uko Ukepenuopfü ki rei puo thejako, puo mhaphroko, miraclesko, propheciesko, healing experience, spiritual experience hako, se kemeyieko, mu hako pfhükuotaliekevi sikecü ba. Ukepenuopfü ki rei hako u neikuo, u nou mekuotaliekevi sikecü ba. Ca kenieu liro, pastormia puo, mo zorei kepethamia puo, thezho kepethamia puo, se pezha keyiewa, se pekho keyiewaliekevi sikecü di ba. Die kro puo siyakecü, thie lietho sü die pu tuo zhie, kepetha sü die pu tuo zhie, vo kehoutuo puo die pu u nei mu. Thie lietho sü die pu tuo zhie, kepetha sü die pu tuo zhie, puo zo a nei mo mu vo kehou hote, idi u pepi khrolie di vor motakecü. Mia kro puo, liethomia puo, lietho kekreimia puo ki vikuokecümia, puo power puo bakuokecü, sikecü rhi puo nunu se tuotakecü, sikecü meho tuotakecü sü di ngu. Ketholeshü Kesau nu Paul-e hau chüsuo di u ki pukeshü sü ngulie. Korinthmiako kerieu 1:12 nu, themiako uko donu keti di nu, a Paul kitsa, a Kefa kitsa, a Apollo kitsa idi keti bakecü ki, Paul we vor di uko die kelashü di nu, uko kerhei di uko die kelashü di nu, Khrista chü phrowalie vi me idi uko die kelashükecü. Paul nieko la krus geinu siashü me kecü. Hau pupie uko die kelakecü, Khrista chü phrowalie vi me, Paul n la krus geinu siashü me. Mia kro puo a Paul kitsa, mia kro puo a Apollo kitsa, mia kro puo a Kefa kitsa idi uko donu keti bakecü ki, Paul we vor di Khrista chü phrowalie vi me, Paul n la krus geinu siashü me idi uko die kelakeshü, uko tarhokeshü. Puotsae themia mo, Kepenuopfü rüsuolie morosuokecü, Kepenuopfü rhulie morosuokecü, Paul we sü thapie puo themiako pekiekeshü, Ketholeshü nu sü ngulie. u ngokecü mhatho hako la chasuo, hako pfhüsuo, hako mehousuo sikecü sü mo we. Kepethamia puo, pastormia puo ngupie u neikecü, puo die rünyü u kruko kecü, themia zo sü si phre zo, sü kekrükecü sünunu pu tha mo we. Derei mhatho miracles hako, u ngo mhatho hako, pastor-u themiau, Niepuu n kelhou nu Niepuu sü pfüta liro, Niepuu mhodzü parta liro, sü kekrükecü, kekreilamonyü uko menuo mo liro, themia melou ha suothorkecü, we le moto bakecü, si moto bakecü ki puo, u priority hau bie kediwalie vikecü, themia Kepenuopfü rüsuo morosuokecü, süsie nu puo Kepenuopfü thejako, Kepenuopfü themia se di nu mhachü bayakecüko sü khro. Derei uko menuo di lhou ba mo liro, puo thejako, puo Ukepenuopfü themia se mhachüyakecü, hako rie par di nu Kepenuopfü nuo lertaliekevi sikecü ba. Ukepenuopfü sü puo nei mo, Ukepenuopfüe u kelhou nu kerieu, mu miapuorei ler di, puo tha nu thalie kenjükecü, puo sünu lerlie kenjükecü, Kepenuopfü vie puo. Derei uko themia menuo mo liro, puo theja hako se di nu, u ngokecü miracles hako se di nu, themia pfhü di nu hako khapie, Kepenuopfü süwalie vikecü, Kepenuopfü sü chüwalie vikecü, sikecü ba we, uko menuo di nu, si mu zi di nu, uthuo u ketsoshü, dietho di nu, u ketsoshü liro, u melou kirapuo ba shikecü, uko siliekevi mhaca kro puo. Mhanu miracles, u ngokecü mhatho hako jüta liro, no Ukepenuopfü pfhü zotuo me kecü. Kekrei puo, mhanu pastor n keneiu, kepetha n keneiu, ministry nunu lata liro, n kepeleu ba zotuo me kecü. Kekrei puo, mhanu u kelhou nu, Ukepenuopfü theja hako pete chüwata liro, no Ukepenuopfü rüsuo zotuo me kecü. Uko si mu zi di nu, uthuo dietho di nu, u ketsoshü sie, u melou kirapuo ba shikecü uko sü silie vi. U melou u kepeleu Kepenuopfü ki ba mo, u kepeleu vor di puo theja ki, mo zorei themia ki ba shikecü uko sü silie vi. U ngokecü mhathoko tsita liro, Ukepenuopfü pfhü zotuo me. Pastor kepethau u keneiu ministry nunu lata liro, u kepeleu ba zotuo me. U kelhou nunu thejako pete chüwata liro, Kepenuopfü rüsuo zotuo me kecü, uko si mu zi di nu, u ketsoshü mu dietho di u ketsoshü liro, u melou kirapuo ba shikecü uko sü silie vi. Vo di mia puo ki, a kechükenyü sikecü puo bate, a tsopfhü sikecü puo bate mu a la chashücie kecü, hau kekrüte sikecü nunu pu ba mo. Chü morosuo, mia bu u la cha morosuo, kehou bu u la chashü morosuo. Derei themia chü kekrüya mu puo kemichie kezhau liro, kehou hau nu vo mo liro a sürholiesuote. Themia hau bu a la chashü mo liro a sürholiesuote. Pastor hau rübei a chü kesürhoshülie vi, u kele sünu parta liro, u kepeleu sürho mote, u kepeleu sürho mote, Ukepenuopfü mharhüu ze kepeciete. Ukepenuopfü u ngokecü nunu a khruohishü, japie a tsüshü mota liro, Ukepenuopfü a khrie tsi ba mote le. U kele sikecü leta liro kepele puotou ba mote. Ukepenuopfü u kelhou nu japie mha kevi pie u tsüshü, sükirka, kasükam, kesürho khapie u tsüshü keba ki rübei, Ukepenuopfü u khrie ba, Ukepenuopfü theja u kelhou nu bakecü sidi leta liro, u kepele sü puotou ba mote, u kepele sü sürho ba mote. Kekreilamonyü uko ketho die nu mehoshü liro, Jisu Khrista kijü nu vorkecü ki, puoe kechümia kekra chü kesürhoshü, derei Israel nu themia pete chü kesürhoshükecü dze sikecü ba mo. Jisu Khrista thuo pu zo, uko kijü nu lhoukeba chie, kemezhiekecü hau u ze ba zotuo kecü sü pushü. Paul Ukepenuopfü ki va se kecha chü di nu, puo kelhou nu zohu puo bakecü sü chüwacie ikecü va se Ukepenuopfü ki kecha chükecü sü ngulie. Derei Ukepenuopfü sü chüwakecü sü dze ngu mo, problems we süwe puo gei ba zo. Kijü nu kelhou teiki, tsienha tsopfü hakemhiekecü, kechükenyü hako pete u ze ba zotuo. Sürholie mota liro Ukepenuopfü n khrie mote sikecü mo, sü mo we. Derei Ukepenuopfü theja hako, Ukepenuopfü chüshükecü hako, liethomia puo, pastormia puo, n chatha pie n bu Kepenuopfü silieketuo, Kepenuopfü penuolieketuo la puoe sünu tuoshü morosuokecü. U ngokecü mhatho hako, Kepenuopfü theja hakoe, n bu puo sü puo sikecü sü si pevilieketuo la hako chüpie uko tsüshü bayakecü, uko sü silie morosuo we. Uko Kepenuopfü thejako la, Kepenuopfü mhaphrüko la, kethezie pie puo tsü morosuo. Derei rüsuokecü we Kepenuopfü rüsuo morosuo, puo thejako puo mhaphrüko rüsuosuo, Kepenuopfü rüsuo morosuo. Ukepenuopfü themia se di nu mhachü bayakecü, Kepenuopfü themia japie puo themia kro puo tsüshü di nu, puo themiako bu mhachü bayakecü, hako la u nei mu u nyü mu ba morosuo, kethezie pie Ukepenuopfü tsü ba morosuo. Derei u kepeleu we Kepenuopfü gei ba morosuo, themiau gei batasuo. Kekreilamonyü themiau gei bata liro, uko di Israelko mhie di nu Kepenuopfü mhaphrü hako ngu mota, Kepenuopfü themiako ngu mota liro, Ukepenuopfü nei moko chü di nu lhoutaliekevi kemichie sikecü di ba we. Kepenuopfü bu japie puo kehou tsüshü. Uko bu puo pfhü kevor, puo mengu di puo pfhü kevor hanu, Ukepenuopfü uko bu kimhie di puo pfhülie morosuo shi, kimhie di puo mhodzü nu vorlie morosuo shikecü, sü si tuo di nu puo mhodzü nu vorkelie chüke. Puo thejako la u ngokecü mhatho hako, se kenie pu chükuota, hako mehoukuota, hako mengukuo di nu, Ukepenuopfü mhodzü nu vorketamia chüta hie khe. Derei Ukepenuopfü, u kelakelieu, kerhei ketho Kepenuopfü kecü, sü si tuo di nu, puoe Yahweh, a sü a zo idi uko ki pushükecü, sü si tuo di nu, puo mhodzü nu vor di nu, ketho mu ruopfü nu puo rüsuokeliemia chü phre thenyü. Pezie we, Niepuu zapu chükeshü geinu, u pete bu u kelhou pfhü kesa lalie mu Kepenuopfü za bu zayie chülie thenyü. Uko pete keze di tsali khu 227 chüpie Niepuu tshe lalie nyü, puotei pie tsali krütanie tsü lashüya. Suna rakako ki Jisu lienyüko, a kitsü kinyi ki Jisu vie chünyü, ki ülieko ki rei Jisu lienyüko, krus ki nu siekewau, u a cha tanyü. Tsiedo kehouki ketsokeshü eno Kikrunuizo Chielie mu Eli Akhrienuo Michio. Mhatho pie u pelekeshü nu, u mese nu, u nei sie di zapu chükeshü pete pezie we. Mhatho chükelie pete mho gei Niepuu za bu zayie chükelie chü thienyü. Siro puotei hanu uko pete keze di mechü kecha chülie di kehou bu tsilietuo. Kecha tei nu uthuo u khakesa la pie Kepenuopfü dzie nu süsü, Niepuu bu uko chatha la pie puo die ze nu mu puo tshe di u kelhou lhou laliekevi la idi uko pete keze di mechü kecha chütuo we. Kekhrie Niepuu Jihova, n pezie n za tsheya we. Pavado kevi hau khapie hieko tsüshü di hieko bu, a Niepuu, n kerüsuo nu ler di, no hieko Kepenuopfü kecü, no a Niepuu Israelko Kepenuopfü chü, uko rüguo uko khruohi vorshü, se morokesuo pete pie uko tsü, puotei tuo nu uko rüguo uko kela se vorkeshü, a Niepuu derei themia ha, a Niepuu suothorkecü, n rükra la motakecü tei ze keseya. Sükemhie di a Niepuu no Nuou Jisu Khrista bu hieko kephouma la siashü, hieko rhalashü, n Ruopfü bu puotei pete nu n pelekeliemiako ze di hieko chatha, n dieu pie hieko tsüshü di n dieu bu hieko chatha tuoyakezha, Apuo zapu süko sipie hieko vie chülie rei, hieko n penuolie si mo tuoketa tei rei ze keseya. Kepenuopfü Jihova, n meholie monyü, Khrista kelhou meholie monyü, hieko themia kelhou meho di lhoutayakecü la rei hieko kejo vashü hieko tsüshücie. Apuo, sidi thie hieko n bu japie hieko tsükeshü rübei mengu, n bu hieko tsükeshü rhokeshü rübei mengu, derei a Niepuu hieko n phi nu vor di n ze keselie moketa tei rei ze keseya we. No hieko kejo vashü hieko tsüshü di hieko ze tuokelie chücie di. Vitho Niepuu bu kehouki puorei, mu mha kehoupuo nu rei, nuneu khapie nie tsücie. Niepuu bu nie peteko ze tuoliecie. Amen.